Bonjour, bonsoir tout le monde qui a écouté le journal là sur chaîne YouTube et Facebook XaelProdz TV News. Nous comptons pour nous entrer la caillou pour nous protéger pour principales informations qui dominent l'actualité dans le pays d'Haïti. Le ministère de l'Éducation nationale a annoncé l'y renvoyer pour mois février 2022 cap vignan examen pour élèves recalés baccalauréat permanent l'ité prévoit fait pour mois décembre 2021. Dans ce que le ministère a mis d'ailleurs, mardi 9 novembre 2021, il fait qu'on ait inscription candidat à fait dans période sortie 4 pour arriver 21 janvier 2022. Pays d'Haïti parmi 6 pays natifs natalio capable de recevoir visa spécial à travail étranger pour un bout de temps pour aller dans pays États-Unis à partir de l'année 2022 cap vignan. Dans une publication li fait sur compte Twitter li, mardi 9 novembre 2021, département sécurité intérieure annoncé nouvelle ça après consultation avec département d'État américain et puis li fait qu'on est 6 pays ça yo, c'est Bosnie, Herzégovine, République Chypre, République Dominicaine, Haïti, Maurice et Sainte-Lucie. Tant que ça y est, depuis plusieurs semaines, mardi 9 novembre 2021, tension a continué à monter 17 routes en bas de la ville Port-au-Prince, en bas d'Elma, avec zone qui vit avec gros coups de zame qui t'a chanté tribord babo, plus caoutchouc qui t'a boulé en pile côté. La veille, lundi 8 novembre 2021, population dans zone ça t'étendait en pile cartouche à examen automatique qui t'a tiré pendant presque toute journée dans centre ville Port-au-Prince. Pays a fait face à un raté gaz depuis plusieurs semaines, ça qui a une grosse conséquence sur le fonctionnement tout secteur dans la vie nationale là, face à la menace gang examen, autorité yo nan gros difficulté pour yo approvisionner et station gaz yo. Chaque jour qu'a passé, situation a devenu plus grave dans le pays d'Haïti, côté autorité de facto yo rete croisé bois yo, a gardé sans yo pas prendre aucune disposition, population senti l'a tout fait en bas manèvre gang criminel examen yo, plus ratement gaz lan qui bloqué toute activité sous territoire national là. De temps en pile bureau, service et business décidé de fermer portio, faculté sciences dans l'université l'État d'Haïtien, annoncé tout, l'obligé suspendre travail à cause l'hypaguen gaz. Dans une note limitée d'ailleurs, conseil direction faculté sciences là, dans l'université l'État d'Haïtien, fait qu'on est li campé tout coup, l'IO depuis lundi 8 novembre 2021, et puis, il y a un service administratif qui a planifié, dans ce sens, puis loin, il y a ajouté, suivant genre situation évoluée, il y a une nouvelle disposition académique et administratif qui a annoncé l'idée pour recommencer le travail, laisse ça possible. Directeur général de la police, Frantz Elbé, fait qu'on est couloir sécurité, la police mette campé dans le terminal Pitkouli Varouan, permettre de livrer diri, l'huile, ciment, mais il ne peut pas permettre de livrer gaz. Il fait déclaration sérieuse, non confiance pour la presse, il baille mardi 9 novembre 2021. Il fait qu'on est tout, il y a plusieurs acteurs qui impliqués dans le processus d'approvisionnement dans la station gazio qui doit mettre main pour la population capable d'aller en souffle. En côté, directeur général de la police, Frantz Elbé, pour plus de détails. Dans le Pompio, il y a plusieurs acteurs qui sont impliqués dans le processus. Il faut que le gaz arrive dans le terminal, il faut le transporter dans la station d'essence, ensuite pour le disponible à consommateurs. C'est pour m'expliquer que il y a plusieurs acteurs qui sont impliqués dans le processus. Et l'enchaîne ça. Si pas un acteur qui assume les responsabilités, la très difficile pour nous gagner gaz dans pompe. Nous, au niveau de la police, étant donné que nous en période de crise, il y a un plan de sécurité spécial qui est élaboré et qui n'est pas appliqué en circonstance. Il y a un protocole de sécurité qui est élaboré pour distribution gaz dans pompe. C'est ça que fait nous exhorter différents acteurs pour respecter le protocole là pour ne pas gagner incident de parcours. Pour concernant Varu, il y a un fort dispositif de sécurité qui mettait en place et qui a fonctionné. Malheureusement, Gaza n'a pas sorti, mais il y a d'autres produits qui sortent. Du riz sorti, essence sorti dans le circuit, ciment sorti dans le circuit, mais carburant n'a pas sorti. Tout simplement, je veux attirer l'attention de la population que la police travaille chaque jour pour assumer responsabilité face à la situation que nous vivons aujourd'hui. Donc, il est important pour que différents acteurs, tout le monde mette ensemble pour que la population, au moins, caralon souffle. Moi, je ne vais pas parler trop et je suis disponible pour répondre à la question qui a rapport à la question crise carburant. Merci. C'était directeur général de la police, Frantz Elbé. Sous le palier, le ministère de la Défense fait qu'on ait un dispositif de sécurité qui était campé depuis lundi 8 novembre 2021 pour permettre approvisionnement dans le camion citerne dans le terminal Vario. Le ministère de la Défense et non Joseph fait qu'on ait transporteur pas répondre à l'appel malgré garantie de bayo et puis entente de l'arrivée Jonakio. Le ministre de la Défense dénonçait quelques transporteurs camion citerne dit qui t'a dans confiolo pour détourner plusieurs camions citernes qui t'a doué à livrer environ 30 camions gaz dans pompe dans le sud du pays, et plutôt à vendre dans le marché noir. On écoute le ministre de la Défense pour plus de détails. Nous-mêmes dans l'armée, nous prenons disposition pour nous assurer un couloir de sécurité pour chauffeurs ça. Et en accord avec certains transporteurs, nous n'entendons pas transporteurs. C'est vrai, il y a des transporteurs qui ont un chauffeur avec un camion, mais il y a des transporteurs qui sont des responsables des pompes de gasoline, ça nous est les stations d'essence. Et nous prenons disposition pour tout le monde à le travail. Malheureusement, joue ça, chauffeurs, sont d'accord pour le travail et pas de disposition. Malgré la police, l'armée, nous avons assuré couloir ça pour camion passer. Et pour une raison que nous n'avons pas expliquer là, non seulement les chauffeurs, bon, sous prétexte, ils ont été tirés ou bien ils ont un problème quelconque, ils ne peuvent pas travailler, et nous n'avons pas trouvé présence transporteur même, où nous connaissons une réalité. Pour les gaz, il faut que le personnel dans le terminal qui est là, qui est présent, pour qu'ils charger les camions. Mais dans l'époque, nous n'avons pas de présence. Bon, on nous dit chaîne ça pour qu'ils permettent les camions de charger. Après tout effort, nous refaire encore, travail avec tout, on nous dit responsable dans la chaîne qui gagne pour distribuer le carburant. Nous-mêmes dans la commission, nous prenons disposition, nous gagnons des côtés actuellement produit ça, carburant à distribuer. C'est vrai qu'il y a des difficultés, mais il y a des compte-gouttes, mais il y a des détournements qui fait. Nous avons des exemples. Malgré l'effort fait, nous-mêmes, nous discutons avec des responsables, on nous dit des compagnies. Nous disons qu'il y a des priorités pour questions, on nous dit l'hôpital et autres, questions humanitaires. Nous discutons avec, nous sommes d'accord. L'État prend responsabilité. Les louer machines, les transporteurs disent au peuple, ils ne sont pas capables, il faut des garanties. Nous-mêmes dans l'État, dans le gouvernement, nous louons des camions, citernes, dans mes comptes transporteurs, pour, avec adhésion et compagnie pétrolière, pour remplir les camions à charge de l'État, la primature. Nous avons des gens qui étaient engagés pour te faire travailler ça avec eux. Malheureusement, l'État nous remplit les camions. Camion, ça a supposé venir. Nous commençons à alimenter, par exemple, des banques, quelques banques, l'hôpital, quelques ministères. Mais malheureusement, il y a l'autre qui n'est pas faite, il y a l'autre disposition qui prend. C'est vrai, c'est en résumé, ma banoune là. Pour remplir des camions, moi, rappelez-nous, nous remplir 30 camions vers le sud, pour le sud, dans Dinassa, dans Tor, puisque il y a tellement de gros problèmes dans la zone ça. Après, il y a des gens qui parlent de quantité de camions, d'hypocrisie, ça, comité, ça a fait. Malheureusement, camions, ça est arrivé, pour aller dans le sud, des informations qui viennent joindre nous, de sous sûr, par exemple, camion, ça est, qui entre dans une station d'essence. Tout à vendre dans le marché noir. C'est ça qui fait nous venir là, pour nous faire appel à la population, à nous-mêmes, tous journalistes, qui sont responsables, peut-être tout, pour des gens qui gagnent pour ce qui a passé là dans le pays. Pour nous au moins sensibiliser les gens, les gens qui prennent gaz, les gens que nous-mêmes nous rencontrons avec eux, pour aller faire distribution et qui parlent dans la station avec eux, il y a en compte-goutte ou bien dans le marché noir. C'est vrai, l'État, le gouvernement, prend des dispositions. Le commissaire gouvernement, il y a des temps sur les lieux, il y a des enquêtes qui sont faites pour nous connaître des camions qui sont remplis et qui n'ont pas été au lieu indiqué pour l'État prendre disposition, pour la justice parler, ou faire rôle, ou jouer rôle par rapport à Mounsa. C'était le ministre de la Défense, Enoch Joseph. N'a rappelé qu'il y a plusieurs transporteurs produits pétroliers, bandits à examiner kidnappés depuis 2 semaines, dans Matissan qui beaucoup jamais joindre libération yo, malgré yo getan bail gros somme l'argent d'après président association nationale propriétaire et station service yo Anapos Marc-André Deryfonse. Gouvernement américain promet pour libérer la police nationale d'Haïti yon don 60 machines avec 200 jeux équipements nan mois k'ap vini yo, d'après secrétaire d'État adjoint nan bureau international qui en charge bataille contre trafic drogue avec application la loi Todd Robinson nan yon conférence pour la presse li te bay mardi 9 novembre 2021. Dans 60 machines sa yo ap gagné yon premier lot 19 machines yo gen bay pour supporter GFO la police nationale là a fait avec 200 jeux équipements protection k'ap rivé nan jou k'ap vini yo. INL's long-term goal in Haiti is to support the HNP's development as a professional and accountable institution capable of managing Haiti's internal security. L'objectif à long terme de INL en Haïti, c'est d'aider la police nationale à se développer en tant qu'une institution professionnelle et responsable capable de gérer la sécurité interne du pays. Let's be clear, Haiti faces a number of challenges, but gangs are the greatest threat to Haitian stability and pose an increasing threat to everyday citizens. Donc il faut être clair là-dessus. Donc Haïti fait face à beaucoup de défis, mais les gangs constituent la menace la plus grande sur la sécurité quotidienne des citoyens. The U.S. government takes this threat extremely seriously. Pour le gouvernement américain, nous prenons cette menace extrêmement au sérieux. Combating gang influence and violence is INL's top priority in Haiti. Combattre l'influence et la violence des gangs est la principale priorité de INL en Haïti. We are developing new efforts to help the HNP counter gangs in the near term while we continue to implement longer-term community development and violence prevention programs and build the HNP's institutional capacity. Sur le court terme, nous sommes en train de développer de nouveaux efforts pour aider la police nationale à combattre les gangs. Et en même temps, sur le long terme, nous continuons à implémenter des programmes de développement communautaire et des programmes de développement de prévention des gangs. Et nous continuons à aider la police nationale à renforcer sa capacité institutionnelle. Today, I'm pleased to announce that INL recently delivered 19 vehicles to the HNP in support of these efforts. Aujourd'hui, je suis fier d'annoncer que récemment, INL a donné 19 véhicules pour supporter les efforts de la police nationale. These 19 vehicles are just the first group of 60 total vehicles we plan to provide in the coming months. Ces 19 véhicules constituent seulement une première tranche de 60 véhicules que nous comptons fournir dans les mois à venir. In addition, 200 sets of protective gear will arrive in the coming days. En outre, 200 jeux d'équipements de protection vont arriver dans les jours à venir. Like the vehicles, this equipment will be assigned to units countering gangs and will help protect communities and maintain public order. Tout comme les véhicules, ces équipements seront assignés aux unités anti-gang et contribueront à protéger les communautés et à maintenir l'ordre public. These donations and my visit demonstrate our commitment to supporting the HNP efforts to improve Haitian citizen security and protect all people in Haiti. Ces dons ainsi que ma visite sont une démonstration de la volonté des États-Unis à supporter la police nationale dans ses efforts visant à améliorer la sécurité des citoyens et à protéger la vie du peuple haïtien. We will do this in cooperation with our great team on the ground led by Ambassador Merton and the help of the international community. Donc tout ceci se fait avec l'aide de notre équipe extraordinaire qui est en Haïti et qui est dirigée par l'ambassadeur Merton et aussi avec l'aide de la communauté internationale. C'était ambassadeur Ted Robinson. Détendre l'ongé douette sous climat l'intérêt qui baille un pile qui sauté dans le pays d'Haïti, réseau national cap défendre droit mounio exiger une enquête sous décision dans date 20 octobre 2021 doyen tribunal civil Port-au-Prince qui fait laguer Sergio Massillon, un officier l'armée Yoreli pour banane Jovenel Moïse lan, la police te joine a conduit une machine qui c'est propriété journaliste Widlo Mirankou bandi examen te volo. Sergio Massillon, un officier dans force l'armée d'Haïtien, te gen nan men li yon sam illégal la police te li nan machine qui pat pou li joine libération li 29 octobre passé d'après RNDH qui dénonçait libération ça. Finissement mois octobre 2021, groupe moun yo poko identifié parti nan greffe tribunal civil Port-au-Prince lan ak coffre-fort qui te gen plusieurs dossiers justice tankou sa ki arrive ak enquête sou assassinat 28 août 2021 soumettre avocat Moufide Overla, association nationale greffier haïtien yo qui te déjà mandé plusieurs fois bon jan disposition pour empêcher zak sa yo di yo about ak situation sa yo. Maître Martin Ene qui c'est président ANAG continuellement des autorités yo nan conseil supérieur pouvoir la justice là avec le ministère de la Justice et la Sécurité publique pour mettre chambre sécurisée dans le paquet, mettre caméra surveillance, augmenter sécurité dans le paquet, pour ne citer ça seulement. En écoutant M. Martin Ene. En fin de compte, oui, c'est que vous allez avec un coffre-fort. C'est coffre-fort qui était gagné l'année en pile l'autre dossier, mais le dossier qui fait plus parler, c'est le dossier de l'assassinat de l'ex-bâtonnier de Port-au-Prince, M. Moufide Overla. Et que coffre-fort, ça a eu porté l'aller dans la même période que dans fin mois octobre, l'année après nous, nous avons visité le cabinet d'instruction que Gary Orelien a dirigé, qui a traité de dossier Jovenel Moïse. Et puis, nous avons passé dans le greffe cabinet d'instruction en tout. Mais nous avons rentré dans le greffe cabinet d'instruction pendant que Série n'a pas brisé, porte n'a pas défoncé, porte greffe cabinet d'instruction. Mais la vision tente quand même, nous avons gagné, nous avons cherché, nous avons pas joué. Et puis après ça, on dirige vers la greffe centrale là. Mais la greffe centrale là, il y a plusieurs grillages en fait forgés pour passer. Ils passent là-dedans sans trop de difficulté parce qu'ils n'ont pas crasé. Et puis, ils ont défoncé porte greffe là pour eux-mêmes être capables de prendre le dossier ça pour y aller avec eux. Et ceci, on va aller avec coffre-fort. Coffre-fort, ça qui gagne là dans la majorité de dossiers qui prêt pour jugement, que le paquet est retourné avec acte d'accusation. Et l'autre dossier tout, qui sortit paquet, qui peut être distribué, qui gagne là-dedans tout, dossier patrimonial là-dedans, et qui gagne là-dedans tout, dossier assassinat, Moufide Overla, comme nous te dit déjà. Nous-mêmes, l'Association nationale des greffiers haïtiens, nous considérons le coup une honte nationale. Une honte nationale, pour qui ça? Comment faire un palais de justice, les cambrioler, et puis pour plusieurs jours passés, pour personne autorité, l'autorité qui est responsable, pas de temps ouais, il était cambriolé. Parce que là que ouais, cabinet de succion magistrat Orelien cambriolé, c'est pas de jouer le cambriolé, il n'y a pas contre qui joue le cambriolé. Et jusqu'au n'y a pas de personne autorité qui est capable de dire exactement qui joue. Ça veut dire, montre que son CD irresponsable qui a dirigé par la justice de Port-au-Prince. Nous-mêmes, nous considérons ça comme un honte national. Et laissez juste jeudi, mercredi pour nous-mêmes, l'association que nous te connaissons. Et c'est après un pile gros travail, un pile gros recherche nous fait jusqu'à ce que nous venions comme ça, pendant que l'autorité était déjà commencé à mener des marches au côté des CPJ pour commencer à reconstituer le dossier d'Oval. Nous sommes tellement connus que ça est capable de priver, c'est ça que fait nous te dénoncer, et non seulement dénoncer, nous pas arrêter seulement sur dénoncer, nous recommander, nous te fait une série de recommandations avec autorité ou savoir si SPJ, ministère de la Justice et puis doyen qui est responsable de Bernard Saint-Ville, côté que pour nous demander pour mettre éclairage 24 sur 24 dans le palais de justice là, et pour mettre un peu d'éclairage surtout dans le couloir dans le palais de justice là, et pour les policiers accès pour pénétrer le couloir, pour capable de va-et-vient qui fait pendant toute la nuit, à chaque jour, dans le palais de justice là, pour si toutefois tu as un monde qui t'a caché, qui t'a entré pendant la journée, qui t'a caché. Et puis, si tu avais pour ta défoncer un classeur, même les gens double clé, si tu as pour t'appréhender. Et l'autre bagage, nous demandons de mettre des grillages en acier de toute porte qui gagne en ni chambre d'instruction, porte doyen et commissaire gouvernement, y compris porte greffier, pour mettre des grillages en acier derrière, et pour changer toute serrure. Et serrure, là, changer pour pas bailler poste à l'acheter serrure, pour venir pour remettre magistrat ou des gens responsables, espace à clé, pour remettre clé. Tout cacheté, c'est magistrat ou bien mon responsable bureau qui peut ouvrir clé. De manière à ce que pour ne pas être en fait double clé. Elle tape mieux toujours si c'est magistrat avec greffier qui a acheté serrure là. Ou bien si c'est greffier en chef là, doyen a responsabilité pour acheter serrure là. Ou bien chaque magistrat avec greffier qui a arrangé pour c'est même pour passer choisir serrure là de manière à ce que pour rassurer que serrure ça pas gain pour clic fait avant même que yo monter n'importe yo. Et nous demandons pour installer caméra de sécurité dans tout compartiment palais de justice là de façon pour capable empêcher voler seulement quand il fait salver et puis pour lui aller et puis pour pas une trace. Bon ça nous même nous fait recommandation ça et c'est bien malheureux yo pas coûter nous et c'est ça qui fait que nous même nous dit c'est ADC yo qui côté palais de justice Port-au-Prince là dans situation que nous-mêmes nous jodi là de façon que n'importe là besoin rentrer pour prendre dossier ou bien pour prendre une pièce à conviction ou bien au code du délit plus capable de faire ça avec facilité. C'était président Anagla maintenant Téni. Fédération ba ou pays d'Haïti yo dit li condamné za qui passé dans paquet Port-au-Prince là côté moun la police pas identifié poté aller plusieurs dossiers importants parmi eux dossier sous assassinat sous ancien bâtonnier l'ordre avocat Port-au-Prince là mettre Moufide Overla secrétaire général de la fédération maître Robinson Pierre-Louis fait connaître action ça montrer autorité yo pas aucun souci pour avancement enquête là détant li fait connaître y a continuer militer jusqu'au bout jusqu'à ce que enquête là aboutit et puis pour tout le monde qui gagne au trempé dans Zaksa, jugé, condamné, Jean-Lalois Mendesa. On écoute Maître Robinson Pierre-Louis pour plus de détails. C'est un constat toujours de l'impunité et on senti que le tribunal l'a laissé à la dérive, malgré la première fois qu'il y a une tentative qui était faite. Et comme de fait, son mari qui répétait tout le temps, souvent, le dossier a disparu, mais dans le cas du dossier Maître Dovala, nous changeons de compromis tentative qui était faite pour être emporté le net. Et heureusement, il y a un dossier, une pièce à conviction pas emporté, mais on te prend la donne quand même. Nous devons faire des remarques, observations, les mêmes recommandations à doyen pour non seulement diligenter une enquête, pour te qu'à jeune monde qui fautif dans ça, que jusqu'à date, pour que jamais gagner sérieux qui fait. Mais deuxièmement, c'est que nous demandons pour sécuriser l'espace là. Pas greffe. Même caméra demandé pour te mettre. Oui, jusqu'à présent, c'est que son négligence totale qui vient renforcer l'impunité et qui choisit et qui continue avec des reviews et où sentit une sorte de complicité des autorités qui pavlait changement, qui pavlait mettre rigidité, qui pavlait mettre sécurité et qui fait toute bagaille à la dérive et que des autres fait tout le temps. Donc, et j'aime toujours dire que si Bagay se tire pas bien volé, et à chaque fois que Jean de Bagay se prévété, c'est tenir la image autorité. Et je dis toujours dit autorité, que ce soit doyen, que ce soit au niveau du ministère de la Justice, le ministère qui était là, dans l'époque-là. Donc il faut mettre sécurité dans l'espace. On ne peut pas quitter un patrimoine aussi important, côté il y a tout dossier de tigre important pour la guerre à la dérive. Et que malheureusement, il ne va pas faire. Et je dis encore après que non seulement dossier, on fait tentative avec dossier et dossier d'Ovala et tout l'autre dossier qui était gagné en coffre. Comment on est rentré dans le tribunal pour l'enlever un coffre fort pour la laver là? Et de pas de sécurité, pas gagner, il y a la guerre. Pour nous, nous condamner à ça, que ce soit au niveau fédération des barreaux, pour plus large échelle là. Mais côté, c'est au niveau de la République, mais particulièrement au niveau du barreau de Port-au-Prince, dont je suis le secrétaire de l'autre, que me condamner ça avec toute véhémence, toute force, toute fougue, toute énergie, pour nous dire pas normal. C'était Maître Robinson Pierre-Louis. La police au Caï, département Sid, dit qu'il a arrêté lundi 8 novembre 2021, 4 moun parmi eux, yon ti moun, li suspect qui ta nan association affectée qui nan manèv déchets piye moun ak zam nan meyo. Jean-Emile Foucha Blanchard, la justice nan ville au Caï a cherché parmi moun, la police t'a cherché yo, li gen accusation sou do li comme quoi li ta impliqué dans assassinat sous policier Jude Maurice. D'après information qui disponible, moun sa yo ta abandonné ville Port-au-Prince pour yo te vin installé yo nan département Sid lan pour yo te Kamene, activité braquage. Direction générale de la police nationale pays d'Haïtien qui sous leadership, nouveau directeur général de la police là, Frantz Elbé, plusieurs organisations droit moun, considérées tant qu'un prédateur droit moun, décidé annuler tout grade commissaire et inspecteur qui te baille dans l'institution pendant mois octobre passé après un rapport direction personnelle PNH la mette dehors. Direction générale de la police là fait qu'on est libre décision ça, dans une note limitée dehors mardi 9 novembre 2021, l'elle constaté l'être promotion qui était attribuée par quelques cadres qui sortit dans un niveau à un autre, mais qui pas respecté disposition article 60 dans la loi qui protège création, organisation et fonctionnement la police là. Et l'autre bord, DGPNH là fait qu'on est dans l'idée pour permettre tout le monde gagne même chance, gagne un concours pour formation et un nouveau cohorte commissaire qui a organisé 12 décembre cap venir. C'est la journal la Kaba, merci ou même qui t'a écouté nous, n'a dit ou pas oublier abonner à la chaîne YouTube avec Facebook XaelProdz TV News. Nous cassons rendez-vous avec vous pour un autre jour. Bye bye tout le monde.